Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite Azordi. Kou danvwa kanpagn vaksinasion pou bann gran dimoun azordi. Kanpagn pe fer dan sink lopital rezional e bann sant vaksinasion mobil. Nouvo Konsey Nasional bann Zenn lor Lanvironnman finn zwenn Premie Minis tanto. Dokter Alam swete ki konsey kapav inflians bann desizion Leta an matier lanvironnman. Arvin Boolell finn soumet so demision antan ki lider lopozision azordi. Li finn zwenn Prezidan Repiblik dan State House. E deor, Premie Minis Lenn finn vaksine kont COVID-19 azordi. Kou danvwa azordi de kanpagn vaksinasion kont COVID-19 pou bann dimoun ki ena 60 an ek plis, ainsi ki bann dimoun ki soufer de maladi kronik. Kanpagn finn fer dan sink lopital rezional e bann sant vaksinasion mobil. Minis Lasante pe atann a seki plis ki 100 dimoun ki tom dan sa kategori la, zot vaksine toulezour dan tou bann servis vaksinasion. Li ti dan Mediclinic Triolet azordi. Bizin kone ki an sa 1er mars 2021 la, 1635 dimoun o total atraver pei finn gagn premie doz vaksin AstraZeneca Covishield. Li inklir bann frontliners. Jalila Asenali. Dan Mediclinic Triolet, kanpagn vaksinasion kont COVID-19 finn koumanse boner azordi. Li konsern bann dimoun ki ena 60 an a monte ek bann ki soufer depi bann maladi kronik, kouma diabet ek bann troub respiratwar. Boukou abitan finn fer deplasman pou benefisie depi sa servis gratis la. I'm a registered nurse. Mo enn infirmier otorize, mo panse ki organizasion sa lexersis la finn bien fer. Apre ki mo finn vaksine, mo santi mwa bien, pena okenn problem. No problems at all. I'm fine, thank you. Mo bien, mersi. Mo bien rekonesan ki mo finn gagn sa loportinite pou fer mwa vaksine la. Prosedir ki finn swiv, li extraordiner, tou dan lord. Eski ou'nn gagn dimal kan ou'nn vaksine? Non, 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 mo pa'nn gagn dimal. Ditou, ditou pa'nn gagn dimal. E la, kouma ou pe santi ou? La, mo bien. Mo fek fer vaksine. Apre mo madam osi ansam. Premie dabor, mo bizin remersie gouvernman, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Nou, dan Moris, nou pe gagn vaksin. Mo pe fer enn lapel avek tou bann dimoun morisien, fer enn devwar, al fer vaksin. Mo'nn vinn la pou mo fer vaksin. E ou pe per? Non, non, pa ditou. Okontrer, mo pe ankouraz tou bann gran dimoun pou vini. Se pou nou lasante e pou protez nou vreman. Mo ena konfians, mo anvi fer, mo anvi viv ankor. Donk, mo'nn vinn fer. E mo'nn inpresione par laplas kot mo ete, par lakey. Et je crois que c'était bien organisé. Je sais qu'il y a certains qui ont peur, mais je crois que les gens devraient faire l'effort de venir le plus vite possible. 10h30, enn sinkantenn dimoun ti fini resevwar zot premie doz vaksin AstraZeneca Covishield dan sa Mediclinic la. Plizier personalite ti osi sir plas pou asir bon deroulman sa lexersis la. Premie vaksin pe fer zordi, e pou dir zot kan pou bizin vinn fer deziem doz. Ou proteze konpletman ziska ou fer sa deziem doz, sa ki tre inportan. Alor, pa bizin per. Pas lemesaz, parski nou bizin vaksinn maximum dimoun. Li tre inportan pou nou kapav demar nou lekonomi. Lokazion pou Minis Fazila Jeewa-Daureeawoo reiter so apel a bann konserne pou fer zot vaksine. Mo fer enn lapel a nou bann gran dimoun, fer zot vaksin, parski to ou tar, lepei, legouvernman, nou pou ouver frontier avek bann etranze. Donk, nou pou ena pli boukou dimoun ki pou rant dan lepei. Li inportan ki nou bann gran dimoun protez zot. Minis Lasante pe dir ki li atann li a seki anviron 100 dimoun par zour vaksine dan sak servis vaksinasion. Kailesh Jagutpal dir ki li satisfe pou sa premie lazourne la. Nou pe atann avek sa kanpagn ki'nn demare la, ki toulezour nou pou kapav tous dan sak sant plis ki santenn de dimoun ki pou fini vini pou fer levaksin. Nou'nn bien debite, kanpagn de kominikasion ki bien inportan, sirtou pou fer bann dimoun vinn fer ver lesant. E seki nou'nn osi note ki le personn pa pena okenn ezitasion pou vinn fer vaksin. Touzour dan loptik pou asir bon deroulman sa kanpagn vaksinasion la, bann lotorite finn al dan plizier landrwa pou fer enn konsta de vizu, kouma sete leka dan Mediclinic Goodlands. Egalman, dan nouvo lopital Souillac azordi, bann gran dimoun ti vini nonbre pou gagn premie doz vaksin AstraZeneca Covishield. Zot pou gagn deziem doz dan 12 semenn. Minis Lasante Kailesh Jagutpal, ki finn zwenn zot, finn donn zot lasirans lor travay ki gouvernman pe fer pou asir bienet bann senior. Nitoucha Dia. Nou, nou sanse ki la, nou gagn Antouka, nou vinn fer vaksin, nou ankouraz zot pou vinn fer le vaksin. Bann konsign bann ofisie minister lasante, enn letap inportan sa lexersis vaksinasion la pou rasir sa bann personn la ki pou al fer enn premie doz vaksin AstraZeneca Covishield. Pandemi COVID-19, enn sitiasion san presedan ki intrig nou bann ene e ki finn motiv zot pou zot fer vaksin. Enn desizion, selon zot, pou protez zotmem ek protez pei. Mo abitie fer vaksin lagrip, me mo anvi vinn fer li kan inn dir, mo pe protez momem. Mo ena enn extreman santiman a lopital Souillac, sirtou pou le gouvernman ki pe akord nou enn faver, inn fer sa vaksin la vini deor pou sov lepep morisien. Nou pe remersie gouvernman boukou, nou obligatwar fer sa pou nou kapav sorti gagnan. Langleter ki pe arive, Lafrans ki pe arive, me isi nou pli lib. Nou pe marse, nou pe partou, nou pe al kot enn fami, me dan Lerop li difisil. Prefer nou pran nou prekosion, nou vie, nou bizin mobiliz premie zour. Deza mobiliz enn tre bon nonb de nou bann senior citizen pou dir zot ki le bienfe de sa vaksinasion. Donk, pou nou, se enn privilez. Vaksin AstraZeneca Covishield stoke dan enn tanperatir ant 2 ek 8 degre. Enn fwa ki finn servi li, bann doz ki reste la stoke dan enn tanperatir ant 2 ek 25 degre pandan 6 er tan. Oxford inn fer AstraZeneca, li'nn donn so patant Lenn, Serum Institute de l'Inde, Lenn prodwir li. Enn ti vial ena 10 doz, se pou 10 personn. Alor, le vaksin se fer an de doz, hein. Premie doz pe fer azordi e deziem doz pe fer apre 12 semenn. Pa bliye zot deziem doz. Wi, wi. Kan dir zot, zot bizin vinn pou sa deziem doz la osi, hein. Lerla li konple. Lerla li konple, egzak. Azordi lazourne, plis ki 400 gran dimoun finn deza fer vaksin dan pei. Olie 9 er, nou koumans 8 er edmi, parski bann seniors inn fini vinn avan, e nou ti pare pou sa. E nou mobiliz olie enn team, dan sak sant de vaksin, nou ena trwa, trwa lekip. Depi ki mo pe koz ar ou la, ena 400 vaksin fini fer dan tou le sink sant. Isi, apepre 80 personn fini fer vaksin e inn fini ale. E zot satisfe, e bann la mem ki pe pas mesaz avek bann lezot seniors pou vinn fer vaksin. Vaksin AstraZeneca Covishield disponib dan sink lopital rezional ek bann sant vaksinasion mobil, 9 er ziska 15 er 30, lindi ziska samdi. Bann personn ki elizib ek ki swet fer vaksin la bizin amenn zot kart idantite nasional. Ainsi, minister Lasante finn etabli enn kalandriye vaksinasion dan diferan landrwa pou permet a se ki kanpagn vaksinasion li deroul dan meyer kondision posib. Enn mo lor dernie bilan ofisiel konsernan COVID-19, finn gagn nef ka inporte, finn reper bann pasaze gras a dispozitif karantenn. Zot admet dan enn sant tretman, leta zot lasante li korek. Valer dizour, ena inpe plis ki 1400 dimoun ki an karantenn dan Moris. Premie Minis Pravind Jugnauth azordi finn zwenn prezidan nouvo Konsey Nasional bann Zenn lor Lanvironnman. Dokter Zahir Alam finn nome de semenn de sela. Sa lorgann konsiltatif la pou regroup 14 zenn profesionel lanvironnman, mwins ki 35 an e ki evre dan piblik, prive ek dan sosiete sivil. Dokter Alam swete ki sa konsey la kapav inflians bann desizion Leta an matier lanvironnman. Nou ekout zisteman Dokter Alam o mikro Valérie Kali. Se enn advisory body to the Prime Minister. Donk, nou pe sey revwar ki bann zafer ki petet pou bizin sanze, ki bann proze ki nou kapav amenn de lavan e vreman channel lavwa de zenn dan sa sans la. E la, par laswit, le Premie Minis pou gete ki fason ki kapav impact sa bann proze la, sa bann vizion la. Laspe ki mo'nn sey pitch avek le Premie Minis, e dayer ki mo ena a ker ki mo anvi pous de lavan, se ke se pa zis enn konsey ki pou fer bann peti proze, penn enn de miray, plant enn de pie, et cetera. Se petet anbisie de ma par, me mo anvi pous le council pou ena enn policy orientation. kot vreman ki nou kapav inflians le politik de Leta an limem. Petet le prosin bidze ki vini, pourkwa pa, e osi fer lepei pran bann bold decision dan laspe de lanvironnman. Alor, eski zisteman ena enn proze ou enn santie ki tenir ou partikilierman a ker? Dan le National Youth Environment Council, nou konpran ki ena plizier kandida avek de expertiz diferan, seki enn ase interesan. Deziem, kouma mo pe dir ou, nou pe sey pran apros proze par proze, depandan diferan minister, depandan de resours ki nou ena. Me trwaziem, nou pe pran apros policy. Donk, la policy, li regroup le tou, e se the policy that will ultimately drive actions. E se la ki se labote de soz, nou ena lokazion vreman drive national agendas. Yer, nou ti koz lor Rudra Mahayagya organize par Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation dan kad selebrasion Mahashivratri dan Ganga Talao. Pandan sa lapriyer la, kat misie ek depite Nando Bodha ti gagn alterkasion. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation finn donn bann eklersisman atraver enn kominike de pres. Linsidan yer, kot finn inplik kat misie ek Nando Bodha dan Gran Basin, pena nanye a vwar avek politik, ek se nilman kapav kalifie sa kouma gounda politiks, kouma Nando Bodha limem pe dir. Depite sirkonskripsion nimero 16 ti ale pou asiste a enn seans lapriyer organize par Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation dan kad fet Mahashivratri. Zot inn vini, zot inn dir koumsa mo enn tret e ki mo pa bizin la pou get enn kout la, mo panse mo pou koze avek CP. Mo panse ki se enn landrwa koumsa, se kiksoz dinakseptab. Nou pa kapav ena gounda politiks dan Moris. Mo ti vinn pou enn lapriyer, mo finn touzour vini. E dayer, bann organizater finn resevwar mwa bien. Sa insidan la ena pou twal de fon kreasion enn proze moto-ekol lanse par Nando Bodha, alor ki limem ti minis infrastriktir piblik ek transpor. Enn om dafer, Sahay Gangana, ti boukou investi dan sa proze la, me ki zame finn dekole. Li pa finn apresie prezans depite Nando Bodha laba. Namaste, Om Shanti. Ti ena enn insidan yer, nou deplor sa kategorikman. Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation finn fer enn Rudra Mahayagya kot pou amenn linite dan lakominote, me Misie Nando Bodha pe dir nou pe fer gounda politik. Se enn zafer inakseptab pou servi enn mo parey a Gran Basin. Seki mo finn aprann avek lapres, se enn problem personel ant Nando Bodha ek sa misie la, konsernan moto-ekol ki nou vreman nou pa pou rant ladan. Nou la pou reini tou lakominote indou pou travay dan enn sel direksion e pou amenn linite, non pa politik. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation finn oule amenn bann eklersisman lor tou lakestion atraver enn kominike de pres. Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation dir ki lide ti pou reini tou dimoun pou rod lagras Bondie Shiva. Me malerezman, finn ena enn insidan ki finn deroule ant bann dimoun ek depite Nandcoomar Bodha. Nou disosie nou avek sa insidan la e kondann avek fors, tout an soulignan ki fonksion la limem finn deroule dan bann meyer kondision. Nou swete ki tou pou pas dan lord, disiplinn ek dan respe tou dimoun e ki fet Mahashivratri amenn lape ek benediksion ki tou lemond bizin. Sete fin kominike la. Arvin Boolell finn soumet so demision antan ki lider lopozision azordi tanto. Li ti al State House pou zwenn Prezidan Repiblik. Sa devlopman la finn arive apre konferans de pres konzwin ki ti ena de MMM, PMSD ek Reform Party zedi dernie. Dan kad sa demision la, Shakeel Mohamed finn anvway enn let a Speaker. Li pe anonse ki li pe kit so post de whip lopozision. Migan Ponapanaik. Arvin Boolell finn al State House enn tipe apre 3 er tanto zordi pou soumet so demision kouma lider lopozision. Enn post ki li finn okipe depi novam 2019, swa apre bann dernie eleksion zeneral. Arvin Boolell dir ki li finn pran sa desizion la par respe pou bann institision e apre ki li finn koz avek lider Parti Travayis gramatin. Les forces de l'opposition, hein, nou tou pou ansam, nou fer nou travay kouma bizin. Mo pa pou donn sa enn kase PMSD oubien MMM. Bon, se vre osi, mo'nn pran anp konesans, hein, de seki finn dir dan bann konferans de pres du MMM e du MMM. PMSD e Reform Party. Me mo konpran, sak parti ena so spesifisite, me si seki Misie Bérenger, interpretasion ki li finn done konsernan le nonb, se pou tradir sa dan lefe, se mo bizin et respektie de sa. Me pou mwa, seki inportan, lezinstitision. Odela dezindividi, ena lezinstitision. E nou bizin et respektie de sa institision la. Okenn personn ki holder of a constitutional post, zot pa kapav azir par enn azanda deside ayer. Dan enn kominike ki finn emet tanto, State House dir ki an verti bann pouvwar ki seksion 73 Konstitision donn li, Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, pou nom enn nouvo lider lopozision. Pli boner dan lazourne, Shakeel Mohamed finn ekrir a Speaker Lasanble Nasional pou inform li ki li pou nepli okip post whip lopozision osito demision Arvin Boolell kouma lider lopozision li vinn efektiv. Minis Finans finn komant demision Dokter Arvin Boolell. Renganaden Padayachy dir ki lopozision li pa interese par bann vre anje di moman pou fer nou pei avanse an sa peryod kriz saniter la, me plito par pos Premie Minis avek eleksion ki pou fer dan 4 an. Selon li, d'enn kote ena enn gouvernman stab ki pe travay dan enn sel direksion e lot kote ena enn lopozision dan lopozision. Nou ekout li o mikro Abdel Bolaki. Nou'nn vini pou travay pou le Premie Minis, pou reisi nou program. Lot kote, se, si mo konpran bien, se enn dispit konsernan kisannla pou vinn Premie Minis, kisannla pou vinn X, kisannla pou vinn Y. Mo panse ki, apre seki nou'nn pase an 2020, avek tou sa kriz ki nou'nn gagne la, sa enn kriz pli fondamantal e ki dan listwar pou reste sa. Zame okenn pei pou travers enn kriz ki nou'nn traverse an 2020, e li pou reste kom enn marker. Apre sa kriz la, mo panse lapopilasion, so preokipasion, se travay, se so bann zanfan, se so bann personn aze, se limem ki so fitir, se sa so preokipasion. So preokipasion, se pa kisannla pou vinn Premie Minis dan 4 an. Donk, sa mo redir li, kan mo'nn aprann sa nouvel la, mo panse zot pe fer enn rekonfigirasion o nivo de lopozision. Donk, se a zot de vwar, nou, nou pou gete kouma zot pou konport zot dan Lasanble, parski anfas de nou, nou, nou enn group soude, parlimanter di gouvernman, de lamazorite, pou amenn le politik ke le Premie Minis pe anvi pou nou pei, e anfas nou va gete le de group kouma zot pou fer, kisannla pou dirize, kisannla pa pou dirize, kar nou va trouv enn lopozision dan lopozision mintnan. Donk lerla nou, nou ena enn travay pou nou fer, nou pou kontigne nou travay. Dan Lenn, Premie Minis Shri Narendra Modi ti premie dimoun ki'nn fer vaksin azordi dan kad deziem faz kanpagn vaksinasion kont koronaviris. Lenn finn anefe koumans vaksinasion apartir sa 1 mars la pou bann dimoun ki ena plis ki 60 an e plis ki 45 an kont maladi kronik. Lenn finn fixe lobzektif pou vaksinn 300 milion dimoun disi lafin mwa zin. E nou get nouvel letan asterla avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou kouver e pou ena ti lapli, sirtou dan lest, lesid e lor plato santral. Tanperatir minimal pou varie ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek 24 a 27 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou varie ant 25 a 28 degre lor plato santral ek 30 a 33 degre lor litoral. Mare pou ot demin 2h55 ek 15h06, li pou bas 20h48 ek demin 9h23. Soley pou leve demin 6h07, pou li al kouse demin 18h36. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.